أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى به شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله خليله وحبيبه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى إلى سنته إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم رب يسر ولا تعسر. اللهم رب تمم بالخير. رب أدخلنا مدخل صدق وأخرجنا مخرج صدق waj'alna min ladunka sultanan nasira. Amma ba'd. Alhamdulillah wa syukurillah. Puji dan syukur kita persembahkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, dan selawat salamnya mudah-mudahan terlimpahkan kepada junjungan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah memberikan kebenaran jalan hidup kita semuanya, minad dhalalah ilal hidayah wa minaz zulumati ilan nur. Tuan-tuan, puan-puan, perkongsian kita pada malam ini kita menyambung perkongsian yang sebelumnya. Ada yang masih ingat? Kita berbicara tentang musibah. Kita sampai pada hikmahnya. Sampai nomor berapa? Ada 30 semuanya. Baru nomor berapa? Ya? Baru nomor 10. Sekarang 11. Baik. Berbicara tentang musibah, Anda pernah sebut dengan tuan-tuan, kalau tuan-tuan pandang musibah, pada musibahnya yang akan nampak buruknya musibah. Tak ada baiknya musibahnya. Tetapi kalau tuan-tuan pandang musibah, pada hikmahnya yang akan nampak positifnya musibah. Tak kira apalah. Ana sendiri pernah sebut, ana jatuh tanggal 3 Januari 2020. Udah 8 bulan. Tuh. Kalau ana pandang negatif, ana dah berhenti ngajar dah, tanang aja situ lagi dah. Pas ana jatuh di situ kan. Yang keterlaluannya apa? 9 tahun ana ngajar situ. Tahu tempat tu ada lopang, tak pernah diturang. Tapi rupa-rupanya lepas anak jatuh baru diturang. Itu apa? Hikmahnya apa? Baru diturang. Itu apa? Dan apa lagi hikmahnya? Syukur yang kena hanya kaki kiri, kaki kanan oke lagi. Badan yang lain semua oke lagi. Maknanya apa? Activity tidak terjejas walaupun kaki sakit. Kenapa tak? Terus apabila musibah datang pada tuan-tuan dan puan-puan, mari kita pandang musibah jangan pada sudut negatif. Namanya waktu sudah negatif. COVID-19 negatif. Sampai seorang suka penyakit yang berlama-lama tuan. Di negara kita pun bulan 3, 4, 5, 6, 7, 5 bulan. Pikir sebulan aja. Rupanya 5 bulan. Ini pun tak habis lagi dah. Ini dengar-dengar kasusnya 19. Ada yang kena tahu betul kata betul. Adalah dalam WhatsApp. Jadi kalau musibah ini akan dipandang net positifnya, yang akan datang adalah hikmah di sebaliknya. Dan kita sudah bincang hikmah musibah di dalam kehidupan kita ada 30 hikmah. Mungkin muslimat masa itu belum buka lagi. Muslimat baru buka tanggal 3 Ogos ni kan. Tak apa, anak sepintas lalu saja. Bagi yang nak catat, Ana sepintas lalu debut 1 sampai 10. Yang pertama,
musibah ditimpakan Allah kepada kita yang pertama untuk memantapkan keimanan dan keyakinan dan akidah kita kepada Allah. Mungkin musibah ini sebab iman kita lemah. Allah datangkan musibah agar iman kita mantap. Ada orang yang imannya mantap sebab musibah yang didatangkan Allah. Itu yang pertama. Yang kedua, Allah menimpakan musibah yang kedua untuk menunjukkan keagungan dan kebesaran serta kekuasaan Allah. Kita hebat, ada yang maha hebat. Kita besar, ada yang maha besar. Tuh gambarnya. Tengok Amerika. Amerika negara superpower, tapi ketika COVID-19 tak power langsung, tuan-tuan. Negara Amerika yang terjejas sudah nak dekat 5 juta. Yang mati dah ratus ribu dah. Nomor 2 Brazil. Artinya apa? Kalau kamu merasa hebat, yang ada yang lebih hebat. Kamu jadi polis dunia, ketika mana budaya datang, kamu langsung tak ada apa-apa dah. Tuh. Hikmah Allah datangkan musibah nak menunjukkan keagungan, kebesaran dan kemahamuliaan Allah. Allah kirim tentera yang mata tak boleh nampak, habis semua. Ya, COVID-19 tak nampak mata tu dah. Punyalah takut sembahyang sampai berjarak, muka sampai berlitup, tuan-tuan. Masuk kena cek suhu, kena tulis buku, salaman pakai touch and go aja, tuan-tuan. Itu baru tentera tak nampak. Macam mana kalau Allah lebih daripada itu? Kita tak boleh kata apa. Yang kedua. Yang ketiga, Allah datangkan musibah. Hikmahnya yang ketiga dari 30 hikmah yang kita bincang malam ini. Hikmah Allah datangkan musibah yang ketiga adalah untuk menunjukkan kehinaan, kerendahan, kehambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ni hina, tuan-tuan. Kita ni rendah, kita ni lemah. Apa sih kita nak sombong-sombong? Musibah didatangkan nak menunjukkan yang kita ni hamba, kita ni hina, kita ni rendah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mari kita tunjukkan yang kita ni hamba di hadapan Allah. Mudah-mudahan musibah yang Allah datangkan pada kita, kita menjadi orang yang tawadhu, orang yang merendah diri dengan kelemahan dan kekurangan diri sendiri. Tuh. Maknanya apa? Manusia, yang kamu ni nak lebih-lebih sangat buat apa? Apa sih yang kamu nak lebih sangat? Kalau Allah berikan kita sedikit kelebihan kita takat tu aja, tuan-tuan. Kalau Allah beri anda kelebihan dalam bab ilmu agama, anda boleh bersyarah, berpuluh-puluh nomor anda boleh ingat dalam kepala. Takat tu aja, yang lain anda tak dapat, tuan-tuan. Anda tak tahu pun. Bab masak-masak, ibu-ibu lagi lebih pandai. Kita ni hamba, kita ni rendah dan kita ni lemah. Allah mendatangkan musibah kepada manusia untuk menunjukkan kelemahan, kerendahan, kehinaan kita di hadapan Allah. 3. Yang keempat, Allah mendatangkan musibah untuk mengajar manusia akan rajin dan taat dalam beribadah kepada Allah. Dulu masa surah tutup, asyik tanya bila surah nak buka. Dah dibuka, muka-muka sama juga yang datang tu. Kut-kutlah musibah datang ni, tambahlah seorang dua ni, tambahlah 10 ni kan. Harapan macam tu. Tengok-tengok muka sama juga orang yang datang. Nah iyalah kita sedar. Kita hidup ni kan hanya ada 2 kutub. Kutub positif, kutub negatif. Kutub positif ada namanya hidayah. Kutub negatif ada namanya nafsu. Hidayah hanya diberikan Allah kepada siapa yang dipilih olehnya. Nafsu milik syaitan, iblis dan syaitan. Iblis syaitan tak pilih-pilih, rata disampai. Terus kalau tuan-tuan diberikan hidayah, asbab penyakit yang datang, tuan-tuan rajin ibadah, mana yang hidayah sudah sampai kepada tuan-tuan puan-puan sekalian. Harapannya Allah datangkan musibah untuk menunjukkan kerajinan dan ketaatan kita dalam melaksanakan amal ibadah kepada Allah SWT. Harapannya begitu. Tapi ialah tuh, tengok muka ni, tengok scan, lebih kurang juga.
Adalah juga seorang dua tuh, tapi tak cam oleh muka besar, separuh muka aja. Ya kita mudah-mudahan lah lepas COVID-19 habis, harapannya 2 kali ganda jemaah itu bertambah. Kan begitu. Sebab ini pengajaran, ini hikmah. Apa sih hikmah musibah? Agar kita ini taat, rajin dalam melaksanakan amal ibadah. Itu tujuannya. Iya. Itu yang keempat. Yang kelima, Allah menimpakan musibah. Hikmah yang kelima adalah untuk menambahkan pahala di dalam kehidupan kita. Artinya apa? Begini. Kalau tuan-tuan beribadah dalam keadaan normal, Allah bagi apa yang disebutkan. Tapi kalau tuan-tuan beribadah dalam keadaan yang tidak normal, ada musibah yang menimpa, Allah akan beri lipat ganda pahala. Contoh, tuan-tuan datang sholat, badan sehat, everything okay, sholat berjamaah, Nabi sebut 27 Allah bagi. Itu harga siling. Namanya berjamaah, Allah bagi 20. Tapi kalau tuan-tuan datangnya berjamaah dengan kaki sakitnya lah, dengan kepala peningnya lah, dengan masalah banyak, rajinnya tuan-tuan datang ke masjid, datang ke surau, macam orang yang tak ada masalah, Allah beri pada tuan-tuan 10 kali ganda minimal sampai 1000 kali ganda maksimal. Itu pasal kalau tuan-tuan ada musibah, ada masalah, jangan malas. Jangan malah tak datang surau, lagi rajin, Allah beri lipat ganda. Kenapa? Karena musibah yang datang kepada kita, hikmahnya adalah untuk menambahkan dan melipat gandakan pahala manusia dalam hidup. Ini baru kena sikit, tak payahlah, kawan tu perli aku pula, tak datang rugi. Ada satu surau, ahli Koreanya begaduh pasal tak pakai emas aja, masuk dalam Facebook Korea dah jadi gaduh pula, merajuk lah orang tu tak nak datang pula. Kadang-kadang kita ni, yalah kalau betul lah semua personal lah, janganlah masuk dalam grup, tegur lah. Awak nanti kalau datang surau pakailah emas. Tu ini masuk dalam grup ada EJK tak pakai emas, apa semua tak memberi contoh kepada yang lain. Kecil hatilah hamba Allah tu. Nampak? Yalah kadang-kadang manusia kan susah kan. Patutnya macam tu lagi rajin, lagi semangat. Allah bagi kita lipat ganda pahala. Allah menimpakan musibah kepada hambanya. Hikmahnya adalah untuk menambahkan pahala lagi berlipat ganda. Yang keenam, Allah menimpakan musibah kepada kita. Hikmah yang keenam, ya, untuk menghapuskan dosa dan kesalahan pada masa yang lalu. Kalau timpakan musibah, bahasa Arabnya kifarah. Betul kan? Kifarah, kekafarah. Sebagai kifarah dosa. Ya mungkin kita dulu lah. Yalah semua orang kan pasti ada masa lalu. Semua orang pasti ada nostalgia lama. Oh dulu Ustaz, surau tak nampak Ustaz, baru nampak 10 tahun Ustaz. Dulu anggap musibah yang Allah datangkan kepada kita, ia jadi penghapus dosa masa lalu kita. Sebagai kifarah tak apa tuan-tuan, Allah hapus di dunia lebih elok, lebih mudah, lebih ringan. Kita bukan ada hukum Allah, kalau boleh jangan dihukum di dunia, jangan dihukum di akhir. Kalau boleh, tapi kalau terpaksanya apa yang berlaku dalam hidup tuan-tuan, asbab dosa kesalahan masa lalu kita, anggap musibah yang datang sebagai kifarah penghapus dosa masa lalu kita. Tuh. Maka hikmah yang keenam, Allah menimpakan musibah, hikmahnya adalah untuk menghapuskan dosa dan kesalahan pada masa yang lalu. Mari tuan-tuan. Tuh. Baik, itu yang berapa tadi? Yang keenam. Yang ketujuh, Allah menimpakan musibah. Yang ketujuh adalah untuk mengangkat derajat dan martabat serta kedudukan manusia yang lebih tinggi di sisi Allah. Ulangi, tujuan Allah menimpakan musibah kepada manusia
untuk mengangkat martabat dan derajat manusia ke tempat yang lebih tinggi di sisi Allah. Bahasa mudahnya nih, musibah yang ketujuh nih, final exam. Bahasa yang mudahnya. Mungkin di mata Allah tuan-tuan anak sekolah rendah. Allah nak naikkan tuan-tuan menjadi anak sekolah menengah. Maka dibelinya final exam namanya UPSR. Mungkin di mata Allah tuan-tuan baru anak tingkatan 3. Allah nak naikkan tuan-tuan derajat menjadi anak tingkatan 4. Allah beri exam namanya PT3. Dulu PMR kan, sekarang PT3. Mungkin di mata Allah tuan-tuan baru anak tingkatan 5. Tuan-tuan nak naik ke university. Allah berikan ujian namanya SPM. Anggap musibah ini adalah ujian pada kita untuk Allah menempatkan kedudukan tuan-tuan puan-puan ke tempat yang lebih tinggi. Tuh. Terus jangan kita susah hati, jangan saya tak apalah, mungkin Allah nak naikkan derajat kita, nak naikkan martabat kita. Tapi ialah kita tidak tahu, yang tahu jawaban orang yang punya badan tuh yang tahu jawabannya. Yang pastinya tuan-tuan puan-puan, ini hikmah yang ketujuh. Yang ke-8. Allah menimpakan musibah. Hikmah yang ke-8 Allah timpakan musibah adalah untuk menguji arti kesabaran dalam menjalani kehidupan. Tuh. Ulangi, hikmah yang ke-8 Allah menimpakan musibah untuk mengajar manusia, ya, untuk melatih manusia, mendidik manusia arti kesabaran dalam hidup. Tuan-tuan, kalau nak ikutkan memang dah tak sabar dah. Penyakit ini lama-lama, tuan-tuan. Tak ada orang yang sakitnya sama-sama lama-lama ni, inilah dalam sejarah hidup manusia, tuan-tuan. Orang sakit lama-lama orang per orang aja, tuan-tuan. Ini semua orang kena rasa semua, tuan-tuan. Tuh. Maknanya di sini Allah mengajar kita, tak apalah, sabar. Anda pernah sebut sabar dalam hidup ni ada 10 jenis. 10 jenis sabar. Dan sabar yang kita bincang pada malam ini adalah sabar ketika ditimpa musibah oleh Allah. Ini musibah. Tak boleh kata apalah, kena sabar je lah. Ya, pasal nak sebut kan langkah menghadapi musibah kan ada 7. Satunya hadapi musibah dengan kesabaran. Ada pun sama duduk di rumah 3 bulan tu dah. Duduk 3 bulan. Tapi apa syukurnya? Syukur dapat berjamaah dengan mertua, dapat ajaran anak. Betul nak tes lah. Kafi hafal, Yasin hafal, Ar-Rahman hafal, Al-Mulk hafal, As-Sajdah hafal, Surah Nuh hafal. Sekarang tengah ni Ar-Rahman dan juzuk 30. Terus saya tes. Tu yang terima itu. Itulah yang anak buat sepanjang cuti itu. Sabar nak buat macam mana? Ini je lah kalau ada manfaat. Duduk ke belakang dengan kakak dia. Itulah hikmah. Allah menimpakan musibah untuk mengajar manusia arti kesabaran dalam menjalani kehidupan. Nak marah-marah dengan siapa tu? Nak marah dengan kerajaan tak patut. Sebenarnya semua memanglah atas kebijaksanaan mungkin banyak orang yang dirugikan, banyak orang yang jadi, memang itu kerajaan hanya mengambil kebijaksanaan yang terbaik. Apa caranya? Kayak tutup kedai semua, duduk rumah senyap-senyap. Awal sampai dah longgar sampai nanti dah habis semua, normal balik. Tuh, yang ke-9. Allah menimpakan musibah kepada manusia, hikmah yang ke-9 agar manusia tawadu kepada Allah. Agar manusia merendahkan diri kepada Allah. Jangan sombong dengan Allah. Ya, kadang-kadang kita kan Allah beri sedikit kelebihan, kadang-kadang kita sombong dengan sedikit kelebihan yang diberikan Allah. Maka musibah ini didatangkan Allah untuk mengajar manusia, untuk melatih manusia agar bersifat tawadu dalam menjalani hidup. Mari. Yang ke-9. Yang ke-10.
Allah menimpakan musibah yang ke-10 untuk mendidik manusia bersikap dewasa. Mungkin kita ini kebudak-budakan, mungkin kita ini kekanak-kanakan. Tuh, walaupun umur dah tua, tapi kadang-kadang sikap perangnya kadang-kadang kekanak-kanakan, kebudak-budakan. Kadang-kadang mana yang musibah datang, dewasa lah. Kamu umur dah tua, tapi kamu punya perangnya macam budak-budak. Itu yang ke-10. Baik, sekarang yang ke-11. Ini pelajaran yang malam ini kita bincang. Allah menimpakan musibah, hikmah yang ke-11 adalah untuk manusia taubat terhadap dosa masa lalu. Agar manusia sadar dan taubat, insaf di atas kesalahan masa lalu. Tuh. Sudahlah. Semua orang pasti ada dosa. Siapa seorang tak ada dosa? Semua orang ada dosa. Kullu bani Adam khata'una wa khairul khata'ina tawwabun. Setiap anak Adam pasti berdosa. Sebaik-baik orang berdosa adalah bertobat kepada Allah. Cuma bertobat ini ada dua cara. Kalau kita dengan Allah, istighfar, tobat istighfar. Dengan manusia, tambah lagi. Minta ampun, minta maaf, minta redho, minta halal. Baru langsaikan dengan Allah. Kalau tuan-tuan dosa dengan manusia, Allah tidak akan terima tobat kita. Karena tuan-tuan silap salahnya dengan sesama manusia. Maka caranya dua. Minta ampun, minta maaf, minta redho, minta halal. Baru selesai. Dengan Allah anytime saja, tuan-tuan. Tuh. Tuan-tuan tobat, ya Allah, tobat-tobat. Dengan manusia kita diam, saya buat dono, tak jadi. Dan kalau tuan-tuan ada salah dengan Allah dan manusia, manusia kena dulu. Kena ingat tuh, kalau tuan-tuan ada salah dengan manusia dengan Allah, dengan manusia wajib didahulukan. Dengan Allah anytime. Ya, gambarannya macam itu. Dengan manusia baru dengan Allah. Tapi bila ibadah dengan Allah baru dengan manusia. Kebalik. Bertobat dengan manusia dulu baru dengan Allah. Beribadah dengan Allah dulu baru dengan manusia. Dahulukan Allah, kemudian kan manusia. Dengan tobat dahulukan manusia, Allah kemudian. Tuh gambarannya. Bimbang-bimbang manusia itu tak terima kita punya maaf. Habis. Nanti di akhirat pahala kita dipindah pada orang, dosa orang pindah pada kita, rugi. Itu yang kita tak nak. Macam mana ceramah tu? Anda tahu anak ceramah orang tersinggung ke tak tersinggung? Orang marah ke tak marah? Yang pasti anak hanya menyampaikan kebenaran. Al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran hanya milik Allah. Kamu jangan ragu-ragu dalam menyampaikan kebenaran. Minta maaf kalau apa yang anda sampaikan tuan-tuan rasa tersinggung. Tapi anda niat bukan nak menyinggung orang. Minta maaf kalau anda menyampaikan ceramah tuan-tuan rasa marah. Tapi anda buat ceramah bukan buat tuan-tuan jadi marah. Tapi kadang-kadang kebenaran kan begitu adanya. Tuh, sesama dengan manusia anda tak tahu. Minta maaf secara umum kalau apa yang anda sampaikan tidak berkenan di hati tuan-tuan. Nah itu saja. Tuan-tuan tak, aku tak nak maafkan Ustaz. Kalau Ustaz tak singgung saya, tak sindir saya. Itu urusan tuan-tuan dengan Allah. Kan begitu. Lain kalau yang dimaksud berdepan. Face to face. Tuh, itu lain cerita. Kita makiamun dia, kita marah dia semua. Tuh kan minta maaf bang ya. Semalam saya marah abang semua. Tuh. Baik. Yang ke-12. Ya, Allah menimpakan musibah. Hikmah yang ke-12. Ya. Untuk menyedarkan manusia di atas kelalaian yang dilakukannya. Mungkin musibah ini kita ini lalai, kita ini gopoh, kita ini sembrono. Tuh, ya mudah-mudahan musibah yang datangnya agar jangan kita lalai. Kadang-kadang setengah-setengah orang anggap enteng aja. Ya. Tuh, pepatah Melayu kata apa? Ya, bila dah terantuk. Betul, pepatah Melayu untuk item yang ni. Orang ni biasa kalau dah terantuk baru mengadu ulang macam ni. Ngadu, oh sakit pula.
Tuh. Maknanya musibah yang didatangkan Allah kepada tuan-tuan perempuan agar kita ini sedar, mungkin kita lalai, mungkin kita alpa, mungkin kita leka. Maka musibah yang didatangkan Allah untuk menyedarkan kita. Tak apa disedarkan di dunia lebih baik. Tak apa disedarkan oleh dunia lebih ringan. Nampak? Yalah kalau mungkin tuan-tuan macam tadi sebut, kalau tuan masa lalu banyak apa semua, anggap musibah ini untuk menyedarkan kita agar kita kembali ke pangkal jalan, agar kita patah balik pada jalan kebenaran. Cukup. Masih lebih baik. Itu pasti kalau ada orang disedarkan di dunia, apa yang berlaku di Malaysia, Allah hukum dia dengan hukuman di dunia, anggap itu adalah kifarah dia, agar dia sedar nanti ke depan jangan buat lagi. Itu padan muka. Belum tentu kita pun tuan-tuan. Betul tak betul tuan? Kalau kita kata engkau tak betul, sebenarnya ada 3 jari yang kembali pada kita. Kita 3 kali tak betul. Engkau salah, aku 3 ganda salah. Tuan nampak kau? Sana ke depan, apa? Terkait, kelingking. Kau apa patah mana? Tak ingat yang ini. Engkau tunjuk orang tak betul. Sebenarnya aku ni 3 kali lebih tak betul. Kalau engkau kata salah, aku sebenarnya 3 kali tak salah, 3 kali salah. Cuma kadang-kadang sebab di bawah tak perasan yang kita pun sebenarnya banyak salah. La tahqiruna man dunaka falikuli syai'in mazah. Kamu jangan hina orang lain karena mungkin orang kamu hina lebih baik daripada kamu yang hina. La yasfaru qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhum. Wala nisa'un min nisa'in asa ay yakunu khairan minhunna. Hai kaum laki-laki, jangan kamu menghina kaum laki-laki yang lain karena mungkin kamu yang kamu hina lebih baik daripada kamu yang menghina. Wahai kaum perempuan, jangan kamu hina kaum perempuan yang lain karena mungkin kaum perempuan yang kamu hina lebih baik daripada kamu yang menghina. Nampak? Maknanya di situ tuan-tuan, Allah menimpakan musibah kepada kita sebagai kesadaran untuk kita menjalani kehidupan. Allah sedarkan kita. Mungkin kita lalai, mungkin kita alpa, mungkin kita leka. Anggap musibah ini sebagai bentuk kesadaran yang diberikan Allah kepada kita. Biasanya kita kan kalau tak diingatkan, ada contoh, ada pada sebut contoh. Ada satu jemaah lah di Kelang. Anak dia 6 anak dia ni semua perokok berat. Ada sebagian anak-anak dia ni yang laki-laki itu gaji tak seberapa. Duit tu habis untuk rokok saja. Menantunya ya, repotlah dengan mertua dia. Mak, abang ni merokok kuat. Kalau tegur marah, kalau tegur kadang-kadang pukul katanya semua. Maknya pun pening kepala, memang anak salah kan. Dia tahu gaji tak banyak, duit sehari kadang-kadang 2 kotak. Itu tak berhenti, Sabtu Ahad pun lagi laju. Jin kan panggil kita, jin kan makan asap, kita pulang makan asap. Adik-beradik jin itu. Ada sini yang adik-beradik jin ada. Iya. Lagi Ahad lagi lebih, pasal tak ada kerja kan. Isa. Tapi macam mana Allah nak sedarkan? Allah nak mudah sih nak sedarkan dia. Apa caranya? Salah seorang di antara anaknya mati. Paru-paru terbakar. Itu aja. Nak cakap mulut, orang tu dah berbui, dah usah cakap mulut Ustaz. Mak ni sibuk aja, cerewet aja semua. Iyalah engkau gaji tak banyak, engkau dah buat benda macam ni. Dah syari hukum pun dah haram semua kan. Tapi apa? Allah takdirkan anaknya yang perokok berat tadi meninggal. Tengok-tengok di sini dia punya paru-paru tu terbakar. Dah sampai macam tak boleh tegur juga. Tapi Allah takdirkan satu benar, baru yang lain tu berhenti semuanya. Nampak? Makna di sini apa? Musibah yang datang pada salah seorang anaknya untuk menyedarkan adik-beradik yang lainnya. Tuh. Kadang-kadang musibah ini datang ditimpakan Allah untuk menyedarkan kita di atas apa yang kita lakukan. Iya. Tuh. Baik. Itu yang ke-13. Yang ke-12. Yang ke-13. Dari 30 hikmah musibah. Yang ke-13. Allah menimpakan musibah sebagai tanda kasih sayang Allah kepada kita.
Allah datangkan musibah sebagai tanda yang Allah cinta kepada kita. Tuh. Bagi orang-orang yang beriman, bagi orang-orang yang bertakwa, bagi orang-orang yang beramal soleh, musibah yang didatangkan Allah seberat sebesar apapun musibah, maka musibah ini sebagai tanda kecintaannya kepada hambanya. Cuma bentuk cintanya Allah kepada hambanya, diberinya hambanya sedikit musibah. Tuan-tuan boleh rujuk dalam surah Al-Baqarah ayat 155. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ, dan pasti aku datangkan sedikit musibah dan masalah dalam hidup. Bisyai'in, sedikit apa dia? Al-khawf, rasa takut. Al-ju', rasa lapar. Wa naqsim minal amwal wa naqsim minal anfus, diberikannya sedikit sakit dan penyakit. Tuh. Kemudian minal amwal, diberikannya kekurangan kekayaan, kekurangan harta benda. Tapi semua ini adalah ujian Allah. Itu pasal tuan-tuan, perempuan, Allah datangkan musibah pada kita sebagai tanda yang Allah sayang dengan kita. Jangan anggap musibah yang Allah benci kita, Allah tak suka kita, tak. Tapi mampukah kita menghayati musibah tadi? Macam mana sendiri tuan-tuan, anda jatuh. Apa yang anda rasa? Ya Allah, kalau saya ada salah, ya Allah, Engkau ampunkan kesalahan saya, ya Allah. Tuh. Kalau Engkau sayang, saya anggap musibah ini sebagai tanda kasih sayangmu kepadaku, ya Allah. Kita sendiri cari hikmah. Yang mana hikmahnya? Tuan-tuan tahu sendiri jawabannya. Yang pasti hikmah yang ke-13. Dari 30 hikmah Allah datangkan musibah untuk menunjukkan tanda kasih sayang Allah kepada hambanya. Jangan tuan-tuan susah hati, jangan sedih. Allah sayang kita, tapi bentuk sayangnya Allah diberinya kita hanya sedikit musibah yang datang, tak banyak. Itu pasal tuan-tuan nak meringankan musibah ni sebenarnya, ya, pandang orang yang lebih berat musibah daripada kita. Kalau anak sakit kaki, ada orang yang lebih teruk sakit. Kalau tuan-tuan ada kurang duit, ada orang yang mungkin lebih teruk daripada kurangnya duit. Semua apa yang kita ini ada musibah, ada yang lebih dari kita. Pada kita ni, tak apa, sikit aja. Yang lain lagi lebih banyak. Coba tuan-tuan, ya Allah, kenapalah Engkau timpakan aku musibah macam ni? Tak nampak nanti tuan-tuan yang baik tu. Yang ke-13, yang ke-14. Allah mendatangkan musibah kepada manusia, kepada hambanya. Hikmah yang ke-14 didatangkannya musibah adalah agar manusia berserah diri kepada Allah. Allah mendatangkan musibah agar manusia bertawakal kepada Allah. Tuan-tuan, sehebat apapun kita, sekuat apapun kita, secerdik apapun kita, kena ingat tuan-tuan, kita pasti ada sifat namanya tawakal. Tawakal ini isinya apa? Ya, menyerahkan segala urusan hidup semata-mata hanya kepada Allah. Tuh. Dan Allah sebut, wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Siapa yang bertawakal dengan sebenar-benar tawakal, nanti Allah akan cukupkan kita semuanya. Kalau Allah nak cukupkan kita, tuan-tuan bertawakal kepada Allah lebih dalam hidup kita. Kita ni kadang-kadang, betul ke Ustaz? Iya ke Ustaz? Ustaz cakap senang Ustaz, saya ni payah sikit Ustaz. Kan Nabi sebut dalam hadis, tawakkalu haqqa tawakkulih. Innat tuyuru taruhu bitanan wa tarju himasan. Bertawakallah kamu
kepada Allah dengan sebenar-benarnya tawakal. Karena Allah ciptakan burung keluar dari sarangnya dalam keadaan lapar, dia kembali ke sarangnya dalam keadaan kenyang. Burung tak ada akal, tak ada otak, tak ada hati, boleh hidup berpuluh-puluh tahun. Kenapa manusia ada akal, ada otak, ada hati? Kenapa kita tak boleh? Sebab kita kurang tawakal kepada Allah. Nampak? Tawakkalu in kuntum mu'minin. Bertawakal kamu kalau kamu memang betul-betul orang yang beriman. Sebenarnya kalau orang Islam ini tawakalnya lebih, Allah akan cukup. Tapi sebut banyak kali pada pertemuan yang sebelumnya, tawakal dalam Islam kedudukannya nomor 4. Teringat tuan-tuan, tawakal di dalam Islam, kedudukan tawakal nomor 4. Apa itu? Yang pertama, usaha. Usaha zahir lah. Yang kedua, ikhtiar batin. Keyakinan hati, kemampuan otak. Kalau hati tak yakin, otak tak rasa mampu, jangan tuan-tuan. Nekat namanya tuan-tuan. Tuan-tuan, tenaga kuat, tapi hati kita tak yakin, otak kita rasa tak mampu, jangan buat. Itu namanya ikhtiar. Usaha juga. Kalau usaha fisikal, kalau ikhtiar mental. Lepas usaha, yang ketiga, berdoa kepada Allah. Ingat tuan-tuan, apapun yang kita buat, semuanya kita kena minta dengan doa. Ya Allah, saya sudah usaha, ya Allah, saya sudah cukup ikhtiar, ya Allah, tapi saya tidak tahu adakah usaha ikhtiar saya engkau restui atau tidak, engkau luluskan atau tidak. Saya mohon ya Allah, restui, luluskan apa yang saya tengah usahakan, ya Allah. Minta dengan begini. Kadang-kadang kita sombong, kita pasti sombong ya. Jangan. Tuh. Dan yang keempat, tawakal. Usaha sudah, ikhtiar sudah, doa sudah, buka tangan lebar-lebar, serahkan semua urusannya hanya kepada Allah. Tuh. Itu pasal kalau tuan kata, "Alah Ustaz, pasrah aja lah Ustaz." Nah, macam mana Ustaz? Tawakal aja lah Ustaz. Silakan tuan-tuan cakap tawakal, tapi tuan-tuan kena paham, tawakal dalam Islam nomor 4. Ini belum usaha, belum ikhtiar, doa pun tidak, tiba-tiba tawakal aja. Salah. Islam kita bukan Jabariyah, Islam kita bukan Qadariyah, Islam kita ahli sunnah wal jamaah. Ini grade dia, tuan-tuan. Dan tanya lagi ustaz yang ajar akidah tu nanti. Macam mana konsep tawakal dalam Islam? Tuh gambarannya. Menghadapi masalah dalam hidup, Allah datangkan musibah agar manusia bertawakal kepada Allah. Kita sudah buat, usaha dah buat, jaga jarak. Kira surau ini hebat tuan-tuan. 2-1, setengah surau 1-1. Sejadah kosong 1-1 je, mana rapat sikit lah. Ini kira standard tuan-tuan. Surau lain pasal nak banyakkan jemaah, selang 1 je. 1 isi, 1 kosong. 1 isi, 1 kosong. Selang sejadah aja. Apa tujuannya? Usaha agar penyakit tidak datang. Tembak suhu, kan? Tak payah salam, sanitizer. Ini semua usaha zahir agar ia jangan terkena penyakit. Usaha saja. Kalau tiba-tiba datang juga jadi juga, nak buat macam mana? Tawakal aja lah. Tak begitu. Jangan tuan-tuan kata tawakal kalau tuan-tuan belum usaha, belum ikhtiar, belum berdoa. Kalau tuan-tuan sudah buat 3, baru yang keempat. Ini hikmah. Kenapa Allah datangkan musibah? Agar mengajar manusia bertawakal kepada Allah. Yang ke-15. Allah menimpakan musibah. Hikmah yang ke-15. Untuk apa sih Allah datangkan musibah kepada kita? Hikmah musibah agar manusia redo dengan takdir Allah. Tuh. Tak ada siapa orang nak benda ni tuan-tuan. Tak ada. Jujur mengatakan. Tapi kalau terpaksa benda ini datang juga, kita kena redo. Ini ketentuan Allah yang ditimpakan Allah kepada kita. Gambarannya macam itu. Musibah Allah datangkan agar manusia redo. Ini ketentuan Allah. Tak ada siapa orang kena buang kereta, tak ada siapa orang terjejas ekonomi, dan tak ada siapa orang nak.
Tapi dah skenario Allah, likulli syai'in 'indahu bimiqdar. Segala sesuatu sudah ada ketentuannya. Kita hanya hidup ni menjalani ketentuan Allah. Tetapi ketentuan ini Allah tak beritahu dengan, kalau Allah beritahu pada kita nanti tuan-tuan kalau hebat, kalau positif, tuan-tuan semua, aku tapi usapun aku kaya raya kenapa? Tuh tulisan aku tuh, tengok tuan. Allah dah beritahu aku ni jadi orang kaya. Kalau tuan-tuan diberi ketentuan Allah, Allah boleh beritahu pada kita, tuan-tuan malas, buat apa aku nak kerja? Aku jadi orang miskin, buat apa kerja rajin-rajin? Allah tentukan tuh, tengok tulisan aku ni memang semua negatif. Bahayalah. Itu pasal Allah tidak memberitahukan ketentuannya kepada kita agar kita ni berusaha. Tapi endingnya redha, mungkin ini ketentuannya. Betul tak betul? Sampai seorang nak COVID-19 sampai 5 bulan tak berhenti tu. Tak nak tu kalau ikutkan jujur setiap orang, tak nak, ya Allah dah seksa dah 5 bulan ni ya Allah. Tapi mau tidak mau, inilah ketentuan Allah kepada kita yang tuan-tuan terima setelah tuan-tuan buat apa yang sepatutnya dibuat terlebih dahulu. Itu yang ke-14, yang ke-15, yang ke-16. Kita sambung pada pertemuan yang akan datang. Masih banyak lagi tuan-tuan. Sebab malam ini dekat Bukit Jelutong pun dah start. Ya. So, maknanya mungkin lepas ini anda terus beredar aja lah. Jadi untuk perkongsian kita ada 15 lagi, ada separuh lagi. Ya, tolong ingatkan kalau ada jadual yang kosong yang free mungkin bagi tahulah kalau ada nanti. Sebab bulan ini pun masih banyak yang belum mula lagi kelas. Ada sebagian masjid dan surau yang belum start lagi. Tuh, ya. Kira masjid ni, surau ni kira aktif sikit lah. Alhamdulillah. Tuh ya. Baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sebelum anda sudahi majlis pada malam ini, mungkin ada soalan. Ada pertanyaan. Ya. Apa hikmah Allah timpakan musibah sampai 15? Tuan-tuan ingat, tuan-tuan. Mungkin salah satu tu ada yang kena pada kita. Anda tidak tahu. Itu tuan-tuan punya hal lah. Tapi hikmahnya ini. Mungkin ada 2-3 item betul Ustaz. Mungkin yang ini pun, mungkin yang ini pun. Tuan-tuan sedar. Tuh, ya, baik. Ada soalan? Ibu-ibu muslimat? Ada yang ditanyakan? Baik, so kalau tidak ada itu saja dulu perkongsian kita pada malam ini. Dan mari kita sudahi majlis kita dengan bacaan doa Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wa 'ala alihi washabbihi ajma'in. Ya rabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika wa nawwir al-ardha bi nuri syamsik. Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.